الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وحده والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. Sama-sama mengucapkan puja syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Hanya dengan hidayah, inayahnya, pertolongannya, alhamdulillah seperti biasa kita dapat sama-sama menghadiri majelis nasihi junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diridhai Allah Subhanahu wa taala. Malam yang mulia ini malam yang ke-17. Alhamdulillah, walaupun malam 17 masih dapat lagi sama-sama kita melapangkan masa untuk sama-sama yang pertama salat Isya berjamaah dan diteruskan dengan salat tarawih dan juga bersabar untuk menunggu mungkin lebih kurang 15 menit untuk sama-sama kita mengingatkan. Semoga apa yang kita lupa dapat ingat. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala menyuruh supaya kita mengingatkan. Fazakir wa zakir, dan berilah ingatan. Fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sesungguhnya peringatan itu manfaat bagi orang-orang yang beriman. Mudah-mudahan pada malam yang mulia ini kita teruskan dengan amalan-amalan di bulan yang penuh dengan keberkatan. Malam yang kita minta, malam yang kita tunggu-tunggu hanya setahun sekali, bukan selalu datang. Oleh sebab itu sama-samalah kita betul-betul mengambil peluang, merebut peluang di bulan Ramadan ini. Kita jadikanlah bulan Ramadan ini bagi kita bulan yang berkualiti, bulan yang lebih baik dari sebelumnya. Tuan-tuan yang dikasihi, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sudah pasti sebelum ini pun kita beramal. Sebelum kita pun kita salat, kita baca Al-Quran, kita berzikir, kita bersedekah. Sudah pasti balasannya kita dah tahu, antara 10 dengan 700 kali ganda. Tetapi lebih-lebih di bulan Ramadan ini dilipat gandakan. Amalan yang sunat di luar Ramadan pahala dapat sunat, tapi jika dimasukkan dalam Ramadan, amalan yang sunat tadi pahalanya pahala yang fardu. Begitulah hebatnya Ramadan ini.
Oleh sebab itu sahabat-sahabat memohon supaya sepanjang tahun Ramadan, begitulah sahabat-sahabat. Tapi kita ini kalau sebulan pun mungkin dah cukup dah ya. Macam mana pengurusi? Cukup dah sebulan. Tapi saya yakin kalaulah sebulan kita mendidik, mentarbiah diri kita menjadi hamba yang muttaqin, hamba yang bertakwa, insyaallah boleh. Kita biasakan dengan kita bersembahyang di surau, di masjid. Inilah pembuktian atau tanda-tanda berterimanya Ramadan kita. Jangan hanya di bulan Ramadan datang ke surau, ke masjid, tapi di bulan lain, di 1 Syawal, bulan Ramadan memanglah jadi rantai setan nih, diikat setan. Tapi awas kata setan, tunggu 1 Syawal, buktikan Ramadan itu. Jadi kita tengoklah nanti ya. Ini latihannya untuk kita mendidik. Tujuannya mudah-mudahan dengan kita senantiasa mendidik, melatih diri kita, mentarbiah diri kita, terbiasa pada bulan-bulan yang lain insyaallah, untuk tidak menyesal nanti di alam barzah, tidak menyesal di padang mahsyar. Berapa banyak orang yang menyesal dalam kubur. Nasib baik kita tak dengar. Kalau tidak, tak boleh tidur. Sini ada yang dekat kubur? Ada? Jauh sikit ya? Nasib baik jauh ya? Allah Subhanahu wa ta'ala dah bagi tahu dalam Al-Quran penyesalan manusia dalam kubur, penyesalan manusia di padang mahsyar, tentang nak beramal, nak ikut solat tarawih, nak ikut bertadarus, nak ikut bersedekah. Dalam Al-Quran dah ada. Rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Tuhanku, hidupkanlah aku. Itu nak minta hidup lagi. Kembalikanlah aku. Aku akan beramal soleh. Aku nak solat tarawih, nak bersedekah, nak baca Quran, nak bersalam-salaman dengan kawan. Ini permohonan nak amal soleh, nak beramal amal soleh. Tapi Allah jawabkanlah, nihi. Jangan harap lagi. Hayhata lima tu'adu. Jauh-jauh daripada yang anda harapkan. Tak ada lagi. Jangan nak harap lagi, hidup lagi. Oleh sebab itulah, ketika hidup inilah kita, banyaklah kita menyesal sebelum datang penyesalan yang tak sudah nanti dalam alam barzakh. Pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian tak berguna. Kalau sini sesal dahulu pendapatan, Kalau Indonesia pikir dulu pendapatan, sesal kemudian tiada berguna. Jadi sebelum masuk ke dalam kubur, semua ini calon-calon masuk kubur sudah pasti. Tidak seorang pun akan kekal di dunia ini, malahan semua akan kembali. Cuman kita tak tahu bila. Mungkin besok, mungkin nanti. Oleh sebab itulah kita mempersiapkan diri kita. Orang yang bijak, kata Nabi, ialah orang yang mempersiapkan dirinya untuk bekalan di akhirat, bekalan dalam kubur, bekalan di padang mahsyar. Itulah tadi dengan na'mal solih, amal-amal yang baik yang kita lakukan. Alhamdulillah kita semua banyak untung.
Kalau tuan-tuan berjalan dari rumah, kaki kanan diampunkan, dapat keampunan dosa. Kaki kiri menambah darjah. Duduk dalam majelis ilmu, Nabi menjamin, man salaka tariqan yatlubuhu bihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sesiapa yang berjalan kakinya untuk menuju ilmu, mencari ilmu, Allah akan permudahkan baginya masuk ke dalam surga. Kuatkan sikit. Inilah yang kita mohon. Tuan Imam bagi tahu, Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah. Allahumma ya Allah, kami memohon kepadamu. Apa yang kita mohon itu? Ridhoka, keridhoanmu, wal jannah, dan surga. Sudah pasti surga itu adalah tempat orang-orang yang amanu wa amilus sholihat. Hanya untuk orang yang beriman dan beramal soleh. Oleh sebab itulah dalam Ramadan inilah masa yang cukup mantap, yang cukup berharga untuk kita senantiasa konsisten, berterusan sepenuhnya di bulan Ramadan ini. Jangan tinggal untuk kita beramal di malam harinya. Hidupkan malam dengan kita beramal. Mungkin dengan berzikirnya, mungkin dengan baca Al-Qur'annya, mungkin dengan sholat tahajudnya, mungkin dengan apa lagi? Bermacam-macam amal yang kita boleh lakukan untuk mendapat surga yang Allah Subhanahu wa taala janjikan. Tuan-tuan yang dikasihi, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah dan janjikan, tapi ada syarat. Ayat yang saya bacakan tadi di surah Ali Imran ayat 16. Nanti bagi yang belum hafal boleh tengok surah Ali Imran ayat 16. Ini amalan untuk mencapai surga. Perbanyaklah alladzina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina azabannar. Sama-sama. Rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina azabannar. Wa qina azabannar, wa qina azabannar. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami telah beriman. Oleh sebab itu, ampunkanlah dosa-dosa kami dan peliharalah kami dari api neraka. Jagalah kami dari api neraka. Ini amalan untuk mencapai surga dalam surah Ali Imran ayat 16. Kemudian sambungnya yang kedua, sifat was-sabirin. Sabirin, orang yang bersabar. Jadilah orang yang bersabar. Ramadan telah melatih kita menjadi orang yang bersabar. Bersabar tidak makan, bersabar tidak minum, bersabar tidak melihat sesuatu yang keji, mendengar sesuatu yang tak elok. Kita tahan bulan Ramadan ini untuk melatih diri kita. Walaupun tuan-tuan, ibu-ibu, petang-petang biasalah di rumah kadang-kadang malas nak masak. Tentulah ada yang sudah masak. Tapi jangan lama-lama. Jangan lama-lama. Kadang-kadang 3 kali keliling, 3 kali macam dia tawaf, sa'i bazar Ramadan. Jadi hati-hati. Tengok sahaja apa yang kita nak beli. Yang punya, yang jual itu sekali saja tengok. Jangan berkali-kali. Faham ibu-ibu, kamu bapak? Faham ya? Tengok sekali boleh. Nabi bagi sekali boleh. Tiada dosa. Tapi jangan lama-lama. Jangan berkali-kali tengok. Tengok ayamnya,
tengok cendolnya, tengok apa lagi? Macam-macam lah bulan puasa ini. Padahal kalau kita dah makan kurma rutop satu, minum agak-agak, macam mana? Tak ada apa-apa lagi. Sebenarnya semua nafsu. Saya pernah dulu, tuan guru saya bagi tahu, seorang tasawuf, dia turunkan nafsunya untuk beli makanan, bermacam-macam jenis makanan. Dikumpul makanan ini banyak di depan dia. Ini satu iktibar lain. Kemudian tiba dah waktu dah nak berbuka, kemudian dibukanya mulutnya. Keluar dari mulutnya ulat. Rupanya nafsu itu yang gatal itu nafsu ulat. Ada pernah gatal? Ada ya. Semua pernah gatal ini dulu-dulu Yang gatal itu rupanya ulat. Keluar dari mulutnya. Ditembaknya makanan itu ulat keluar, ulat. Ingatlah kalau kita nak beli makanan, berpada-padalah. Sebab sifat ibadur rahman, hamba yang mendapat kasih sayang, alladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Kalau kamu nak berbelanja, berbelanjalah, jangan boros, tapi jangan kedekut di antaranya. Bukan dilarang kita pergi bazar, tapi jagalah batas-batas. Selalulah ingat, inni shaim, sesungguhnya aku berpuasa. Itu tadi bersabar, menahan, banyak yang perlu kita tahan. Satu, sabar. Yang kedua, shadiqin was-shadiqin, orang yang jujur. Ramadan telah melatih kita, mendidik kita supaya orang yang jujur, orang yang ikhlas, orang tak tahu kita tak berpuasa, orang tak tahu kita berpuasa. Walaupun nampak muka, bibir kering semua, kadang kampung-kampung pandai dia tu buat kering-kering bibir dia, rupanya bukan dia berpuasa. Dia dah minum tadi. Lagi kalau budak-budak, kering memang bibir. Tapi waktu mandi tadi rupanya dia dah. Ada anak saya itu yang saya tahu cerita, kadang-kadang di sekolah katanya kawan-kawan dia pergi tandas minum. Katanya berpuasa. Jadi kita yang sudah dewasa, memang kita dah tahu bahwa raqib dan atid ada. Di kanan kita ada malaikat, di kiri kita ada malaikat. Oleh sebab itulah kita memang orang yang jujur, orang yang ikhlas. Apa tadi? Orang yang benar jujur. Kemudian wal qanitin, orang yang taat, patuh terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala. Inilah tadi untuk kita mendapatkan surga. Kemudian selanjutnya wal munfiqin, orang yang membelanjakan hartanya di jalan Allah, berinfak, bersedekah, menolong orang yang susah. Tadi disebut janda. Bukan janda kaya. Janda kaya tak perlu tolong. Janda apa? Janda baiklah Janda miskin, janda yang susah, anaknya banyak, ditinggalkan suaminya. Inilah yang tadi saya bagi tahu. Surau kita diberi kebenaran, mudah-mudahan. Sedikit banyaknya kita menolong orang kampung saya. Sayalah wakil di sini untuk menyampaikan kepada mereka. Di sana banyaklah. Kalau saya balik kampung, memang saya takut balik kampung kalau tak banyak bawa duit. Kalau tak banyak bawa duit, takut balik kampung. Orang datang ke rumah. Ini pun belum tahu lagi ini. Nak balik, tapi kiriman itu kita kirimlah, pertolongan kita. Mudah-mudahan di sisi Allah Subhanahu wa taala lebih balasannya. Sebab di sana baru-baru ini banyaklah telepon istri saya nak minta tolong nak zakat lah apalah. Sebab dah biasa dari tahun 93. Kalau saya tak silap 93. Setiap tahun ada bawa. Kalau dulu-dulu bawa lembu lagi. Bukanlah lembunya dibawa, bawa duitnya lah.
Lagi 2 hari nak hari raya, disembelih. Kemudian dilonggok-longgokkan. Kadang-kadang 150 longgok satu lembu itu. Buatlah sikit-sikit, tak ada yang sayang. Yang tinggal hanya giginya sahaja. Gigi tak dibagilah. Semua, ekornya, apanya, perutnya, semua habis. Itulah jadi ibadah semua orang gunakan. Ibu-ibu yang bapak-bapak yang dikasihi, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahanlah dengan apa yang kita usahakan bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi setakat inilah dulu, mudah-mudahan masalah membatasi kita walaupun sedikit tadi, sama-samalah kita beramal. Jadi tadi amalan doa tadi di surah Ali Imran ayat 16 ya. Jadi banyak-banyaklah kita berdoa. Tidaklah hanya di bulan Ramadan, tapi lebih-lebih di bulan Ramadan yang penuh dengan keberkatan ini. Jadi terima kasih atas perhatian, mohon maaf di atas kesalahan. Jadi bagi yang sesiapa ya yang ada yalah lebih duitnya, tak kiralah zakatnya, semua berhak menerimanya di sana. Mudah-mudahan jadi ibadah sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.